Família Salezianu Dom Bosco partisipa misa abertura sentenáriu Salezianu mai Timor-Leste. Sábadu ne'e, família boot Salezianu Dom Bosco partisipa misa abertura tinan 100, prezensa primeiru espedisaun Saleziana Dom Bosco nian iha Timor-Leste, no mós selebra festa São João Bosco nian, nu'udar fundadór Kongregasaun Salezianu nian. Misa abertura sentenáriu Salezianu Dom Bosco ne'e hala'o iha Igreja Santuáriu Filhas Maria Auxiliadora Fatumaca Baucau, ne'ebé prezide husi reprezentante Santa Sé Timor-Leste, Monsenhor Marcos Preti. Iha omilia, Monsenhor Marcos Preti hateten, ezisténsia Salezianu Dom Bosco dezde uluk to'o agora, fiél nafatin ba nia kompromisu hodi hadomi juventude sira no kuidadu kualidade edukasaun ne'ebé di'ak ba joven sira. Agora, hoje, estamos aqui todos juntos, hamutuk sira, para festejar 100 anos da presença salesiana em Timor. O nosso coração está cheio de alegria e de gratidão por esta presença salesiana de um século aqui nesta terra abençoada de Timor-Leste. E a nossa gratidão e a nossa alegria é porque os salesianos em Timor foram fiéis a este carisma, transmitiram, junto com uma educação de qualidade, transmitiram amor aos jovens timorenses. E isto ainda é muito atual e é muito necessário para pelo menos mais 10 vezes os 100 anos em Timor. Precisamos do carisma salesiano, da missão salesiana para os jovens timorenses, ainda mais hoje. Claro, para fazer crescer a qualidade do ensino, do ensino técnico, do ensino secundário, de fazer crescer os jovens e elevar o nível profissional das jovens gerações timorenses, mas ainda mais para transmitir às jovens gerações timorenses o amor de Cristo, o amor de Deus, o amor e a sincera proximidade da Igreja a eles. Prezidente Komisaun Organizadora, Padre Manuel da Silva Ximenes, SDB, hateten, ezisténsia Salezianu Timor-Leste forma ona ema poténsia lubuk ida ba Estadu no mós uma-kreda. Ema hotu ninia apresiasaun, ba Estadu ninia apresiasaun, ba uma-kreda ninia apresiasaun, ne'e sinál katak Salezianu oferese duni poténsia lubuk ida ba nasaun nia futuru, poténsia lubuk ida mós ba uma-kreda nia futuru. To'o agora, ita haree katak antigus alunus maka barak servisu iha governu, iha NGO, iha edukasaun, iha fatin área hotu-hotu iha Timor, ita bele dehan katak antigus alunus sira-nia prezensa ne'e boot tebes iha laran. I depois, iha mós ADMA sira, kooperadór Salezianu hotu mós hanesan. Sira iha laran. Entaun, saida mak kontribui? Kontribui maka dehan oinsá edukasaun ne'e la'o, i oinsá maka kolabora ho Estadu, oinsá kolabora ho kreda. Agora, oinsá maka dehan kontribui ba kreda ninia di'ak. Kontribui ba kreda ninia di'ak maka agora ami haruka mós misionárius ba iha nasaun seluk. Ne'e ba kreda universál. Kreda lokál, ami partisipa ativa, servisu iha parókia, servisu pastorál iha fatin rurais sira, oinsá maka atu lori sarani sira-ne'e. Loos duni, katak la'o 100%, tanba ho ita-nia limitasoens ne'ebé ita iha, maibé ita dehan katak buat ne'ebé ita kontribui, i agradese katak nasaun ho kreda lokál mós apresia Salezianu nia prezensa iha Timor. Padre Manuel da Silva Ximenes, SDB, mós hato'o agradesimentu ba entidade hotu no antigus alunus Salezianu Dom Bosco ne'ebé mak fó ona kontribuisaun ba abertura sentenáriu Salezianu mai Timor-Leste. Hafoin misa remata, lansa mós manuál servisu no matéria sira ba formasaun tinan 2025 ba família Salezianu sira. Agostinho da Costa, GMN.